Günaydın. Bir tane. Siz ne yapıyorsunuz oğlumla? Hı? Jongi. Senin uykun geldi mi oğlum? Hı? Senin uykun geldi mi? Hmm. Tamam tamam. Hı. Bu benim. Sabah şekerleri bunlar sabah. Hmm. Tatlım benim. Hmm. Tamam dokunmuyor. Tamam bekle orada. Anne ne yapıyormuş? Sen camdan bakıyor musun kızım? Hı? Pati. Şu camdan bakıyor musun aşkım? Hı? Benim güzel kızım. Hı? Hoşuna mı gidiyor böyle? Yapıyor mu? Hı? Gel. Patilerin mi üşüdü? Hı? Kapatayım mı camı? Hı. Şundaki keyfe bakın be. Hı. Aşkım. Hmm. Sen anneyi ısırıyor mu? Hı? Sen beni ısırıyor mu oğlum? Oh, benim uyu uyu. Tamam tamam.